E aloha mai kākou e nā hoahānau o ka honua nei. ʻO kākou he hoʻokahi ʻohana ma lalo o ke Akua, ʻo wau ʻo Lono ʻIkuwā, naʻu nō e alakaʻi, hoʻoalakaʻi i kēia kūkā kamaʻilio o kākou. A ʻai nō pū me iaʻu ʻo Keliʻikanoe Mahi, Leone Saʻanga a me Kēhau Peʻa. A nonoi aku wau iā Kēhau Peʻa e pule wehe na kākou. Mahalo. E hoʻomalu kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa ma nā lani kiʻekiʻe. Ma nei hālāwai mākou ʻākoakoa ana a pēia pū me ka poʻe e hoʻolohe mai ana e mahalo mua ana iā ʻoe ke Akua i kou nani, kou aloha, kou mana nui, a kou lokomaikaʻi. Mahalo nui i kēia wā e ʻākoakoa mai ana e kūkā kamaʻilio e pili ana kāu ʻeuanelio a me ka nani o kāu mau mea a pau. A mahalo nui iā Leone i kona um, wā hoʻomākaukau i hiki ke hoʻokaʻaʻike mai a aʻo mai iā mākou i ka haʻawina no kēia uh, no kēia lā. Um, e ʻoluʻolu, ʻoiai he poʻe hana hemahema, hewa paha, uh, nui ko mākou uh, mihi a nonoi haʻahaʻa e huikala mai i kā mākou lawehala ʻana a me ʻoe nō ko mākou kōkua e hoʻoholomua ai, hiki ke hoʻopili mau me ʻoe ma nā mea a pau e hiki. A aloha mākou iā ʻoe a ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. E, ma mua o koʻu hāʻawi ʻana iā Leone i ka manawa e, e aʻo mai iā kākou, makemake wau e hoʻopuka i kēia manaʻo uh, no ka ʻōlelo Hawaiʻi. Uh, ʻaʻole kākou e hui ma kēia hui ʻo Kula Kāpaki no ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ola kākou ma loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia kā kākou e noʻonoʻo nei, Um, ʻaʻole kēia he papa e aʻo ana i nā analula o ka ʻōlelo makuahine, ʻaʻole. ʻAʻole kēia he mea e e lilo ai i haʻawina kalikiulama no ke kula kaiapuni, ʻaʻole. E, no kākou iho kēia. A inā aia nō hoʻokahi kanaka e, e komo a e hoʻokokoke i ke Akua, ʻo ia kā kākou e manaʻoʻiʻo nei, manaʻolana nei. A ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ma waho o kēia hola o ka lā Sābati, ʻaʻole wau ʻōlelo i ka ʻōlelo makuahine i ka pule holoʻokoʻa. No laila, he hui maikaʻi loa kēia no ka hui ʻana o kākou me ka hoʻokikina ʻole ʻia ʻana mai, o ʻaʻole hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia wahi, ʻaʻole. Mahalo e ke Akua no kēia kēia manu, hiki ke hoʻolele i kēia manu o ka ka Zoom nō hoʻi e ma nā kihi ʻehā o ka honua inā he hui liʻiliʻi, ʻaʻole pilikia, hiki nō ke hui. No laila, he he manaʻo liʻiliʻi kēia e hōʻike ia, e, e hōʻike ana i ka pahuhopu, ka kumuhana o kēia kula kāpaki, ʻaʻole kākou i noʻonoʻo a e, e lilo kēia i mea nui a koʻikoʻi, ʻeā. No kākou iho kēia, ma ka lā Sābati i hoʻokahi makahiki a me ka hapa aku nei, e, ua, ua kanu ʻia kēia ʻanoʻano a ke, ke ulu aʻe nei. ke ulu aʻe nei. No laila, me ia manaʻo, a uh, hāʻawi aku wau i kēia ipu leo iā Leone. Mahalo nui e Lono. ʻAe, pololei. Um, a ʻoiai noho wau ma Utah, hauʻoli wau i kēia manawa i hiki iaʻu ke ʻōlelo piha me kuʻu mau hoa ma kēia hui pū ʻana. No laila, mahalo wau i ke Akua no kēia wā i hiki iaʻu ke hoʻāʻo e kaʻana aku me ʻoukou i kona mau ʻōlelo um, ma o koʻu heluhelu ʻana i. ka Puke Hemolele, i nā Puke Hemolele. No laila, e hoʻomaka kākou me ka haʻawina i kēia lā. A ʻo ka, ʻo ke kumuhana o ka haʻawina no kēia lā, ʻo ia hoʻi, ʻo Naʻu ʻoukou e hoʻomaha aku. Naʻu ʻoukou e hoʻomaha aku. Um, ma kēia mau puke ʻelua ma nā mokuna, ma Mataio mokuna 11 a 12, a Luka ka mokuna 11, ua aʻo ʻo Iesū Kristo e pili ana i nā mea like ʻole ma kēia wā, ma kēia mau mokuna ʻelua, um, o kēia mau puke ʻelua, um, ua ʻano ukiuki paha ʻo Iesū Kristo me nā kāhuna. No ka mea, ma kēlā wā, um, i ke aʻo ʻana i ke ʻano lilo i luna ma luna o nā poʻe um, o kēia mau, kēia mau kāhuna, ua, ua noʻonoʻo, ua aʻo i ka haʻawina a Iesū Kristo, akā, ua ʻano hoʻopaʻakikī lākou um, i ka mālama ʻana, i ka hahai ʻana o kēia mau lula a Iesū Kristo, ua ʻano nānā kikoʻī lākou i nā lula. Um, an, ua ʻano paʻakikī no nā poʻe, ua ʻano ʻoʻoleʻa a i ʻole makonā paha nā, nā kāhuna iā lākou e alakaʻi ma luna o nā poʻe o Iudea. No laila, um, ʻike mākou ʻaʻole nō, ʻaʻole nō ia ke ʻano o ke, o Iesū Kristo. A i kekahi haʻawina a i ʻole i kekahi moʻolelo i ʻike ʻia, um, ʻike ʻia ua huhū nā kāhuna um, kala mai, ʻo Iesū Kristo me ke aʻo ʻana ke ʻano o nā kāhuna ma kēlā wā, a pili kekahi mea pili i ka lā Sābati. ʻIke mākou ka nā moʻolelo ua lohe mākou a pau e pili ana ka hana ʻole, ʻaʻole hiki ke hana iki kekahi mea ma ka lā Sābati, a ua ʻano kuhihewa a huhū nā kāhuna iā Iesū i kona kōkua ʻana i nā poʻe ma ka lā Sābati. Akā nō naʻe, ma kēia mau um, haʻawina ma nā puke hemolele, um, hōʻike ʻia ka manaʻo o Iesū Kristo, kona manaʻo ʻoluʻolu. No laila, e noi ana wau i kuʻu mau hoa e heluhelu i kēia mau paukū um, ma ka puke, mai ka puke Paipala. No laila, e Keliʻikanoe e ʻoluʻolu e heluhelu i kēia paukū ke ʻoluʻolu. Hiki nō. Mataio 12, paukū 12. ʻAʻole anei e ʻoi aku ke kanaka ma mua o ka hipa? He mea pono nō ke hana maikaʻi i ka lā Sābati. Pololei. Hiki iā mākou ke kōkua i nā hipa ma ka lā Sābati. Um, ʻaʻole pono e waiho wale ma ka ʻaoʻao inā ʻike ʻia ka maʻi a waiho wale ʻoiai he lā Sābati nō hoʻi. Um, holomua me ka heluhelu ʻana a Lono. ʻĪ maila ia iā lākou, Ua hana ʻia ka lā Sābati no ke kanaka, ʻaʻole ke kanaka no ka Sābati. Pololei, makemake wau i kēia paukū. A laila, e Kēhau, e heluhelu i kēia, ke ʻoluʻolu. No laila, ʻo ke Keiki a ke Kanaka, ʻo ia ka Haku o ka lā Sābati. Pololei. No laila, e noʻonoʻo kākou, he aha lā ka hana maikaʻi i hiki ke hana? He nīnau kēia no ko mākou, no koʻu mau hoa, um, e kaʻana mai i kekahi laʻana moʻolelo, manaʻo, i like me ka haʻawina a ka Haku no ka hana maikaʻi, no ka hana maikaʻi ʻana ma ka lā Sābati. He aha lā ka hana maikaʻi i hiki iā kākou ke hana ma ka lā Sābati? He manaʻo ko kekahi? Kaʻana wau i kekahi manaʻo pōkole. A ʻoiai he ʻelua ʻohana keiki kāne ma ka mikiona. Um, hoʻokahi ma Palakila, kekahi ma Barbados, no laila ʻo kekahi hana ma ka lā Sābati, ʻo ia nō ka leka uila iā lāua. E kaʻana manaʻo, kaʻana paukū Paipala, kekahi ʻano mea e hoʻo e hoʻohauʻoli i ko mākou naʻau, ʻaʻole ko lā kona ko lāua naʻau wale nō, akā um, he mea hoʻolanalana ka ka naʻau, kēlā ʻano mea um, no laila, ke leka uila wau, noʻonoʻo wau, oh, maikaʻi kēia no ka mea hiki iaʻu ke hoʻokokoke aku i ke Akua no ka mea noʻonoʻo wau e pili ana nā mea um, pili ke Akua. No laila, ʻo ia nō kekahi hana aʻu e hana nei. Maikaʻi, mahalo nui. He manaʻo hou aʻe ko kekahi? ʻAe. Um, iaʻu e, e hele kula ana i Kamehameha, a noho wau ma ke kula. A ma nā lā Sābati a pau, hele mākou i ke i ka ʻekalesia a pau hoʻi hou mai i ka hale noho haumāna. ʻO kekahi o nā hoa aʻu, hele lākou i ke kiʻi hele o holoholo i ke kaona, kekahi hele i kahakai ʻauʻau ai. A pēia pū ma ka pūnāwai hiki ke pāʻani ma laila, eh? Eh, kekahi manawa hele aku wau i laila, akā, i koʻu oʻo ʻana ma ka papa 11, 12, noho paʻa wau, noho paʻa wau ma ka hale. ʻAʻole wau ʻike i ke kumu, akā hoʻomaka aʻela au e noʻonoʻo no nā mea a ke Akua ma loko o kēlā lumi hoʻokahi aʻu e noho ana. A hīmeni aku wau, ʻo wau hoʻokahi, Nānā aku wau i waho o ka puka aniani, nā mea a ke Akua āna i haku ai, a ʻaʻole wau ʻike i ke kumu, akā ua pili, ua hele a pili nō hoʻi au i ke Akua ma ka lā Sābati, a komo nō hoʻi wau i loko o ka ʻekalesia, a ua piha kuʻu naʻau i ka hauʻoli i ke aʻo maikaʻi ʻia ʻana mai no kēia mea o ka lā Sābati, ʻeā? Pili nō hoʻi i kēia moʻolelo o ka haku, ka hakuhia ʻia ʻana o kēia honua nei, ʻeā? Ma ka lā ʻehiku, ua hoʻomaha ʻo ke Akua. No laila, ua hoʻomaha ʻo ke Akua. A e like me kā kākou i heluhelu ai, ʻaʻole ke kanaka i haku i ka lā Sābati, ʻeā? ʻAʻole no ke kanaka. ʻO, ʻo ka lā Sābati no ke kanaka, ʻaʻole no ka lā, ʻike ʻoukou i kuʻu manaʻo, eh? No kākou, no kākou iho ka lā Sābati. A he lā hoʻomaha nō ia, he lā e hoʻomanaʻo ai i ke Akua, e pule aku ai i ke Akua, e e mihi aku i ko kākou mau hemahema o lawehala paha, e kāhea aku i nā hoaaloha, nā hoahānau, ua kipa aku nei au i kekahi hoaaloha e ʻū ana no ka mea ua ua pau mai nei kāna kona makua kāne i ka make. No laila, ʻo ia kā kā kākou e hana aku ai. A i kuʻu manaʻo, ʻaʻole um, hiki iā kākou ke lawe i kēia mau mea i aʻo ʻia ma ka lā Sābati a hoʻohana ma ka, ma ka Pōʻakahi, Pōʻalua, Pōʻakolu. Akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, poina. ʻO ke kanaka he poina mau. No laila, hoʻi hou mai ka Pōʻaono hoʻomākaukau, a ʻo ka lā Sābati, hiki maila a hauʻoli ka naʻau. Mahalo e Lono. Mahalo nui. Manaʻo hou aʻe? Hoʻokahi kanaka wale nō i koe. Inā ʻaʻohe hiki ke holomua. ʻAe, he, he manaʻo koʻu, ʻoiai um, ma koʻu wā keiki ʻaʻole wau he hoahānau ma ka ʻekalesia, a Ua hana koʻu ʻohana i nā ʻano hana like ʻole ma ka hopena pule, he he wā ia no ka ʻohana, ʻaʻole i nānā ʻia ka hana e hana ai. Um, a ua papekiko ʻia, ʻaʻole nō i paʻa ke kumu o kēia uh, mea o ka lā Sābati uh, iaʻu. No laila, ua, ua. ʻaʻole nō i mōakāka ma ma koʻu mau makahiki mua ma hope o ka papekiko ʻia. A mahalo wau i nā hoahānau i wehewehe um, iaʻu uh, i ke e like me ka mea no, mai hele i ka hale kūʻai. A ʻole ʻaʻole wau i ʻike i ke kumu like, no ke aha? A wehewehe kekahi iaʻu, oh, no ka mea, makemake e kōkua iā lākou i ka hiki iā lākou ke mālama i ko lākou lā Sābati. A laila, oh, oh, okay, ʻike wau. No laila, ma kēlā wā, iaʻu he mau lula, he mau kānāwai, a i kēia manawa, ʻokoʻa koʻu kuanaʻike, a ʻike wau e like me kāu uh, i hōʻike mai ai iā, iā kākou, e Leone, no uh, ka noʻonoʻo nui i ke, i ke kānāwai a me nā lāliʻi o kēlā me kēia mea liʻiliʻi o ke kānāwai, hiki ke hele a nalowale i kēlā mau mea, a pono kā ʻo ka manaʻo o ke kumu o kēia mea, makemake kākou e kāpae i nā mea a pau o ka honua a e hoʻokaʻawale i nā lā, i nā mea a pau no ke Akua a me Iesū Kristo ma ka lā, ma ka lā Sābati. A ma laila i hoʻā ai ke kukui, a mahalo wau i kēlā, no ka mea, ʻaʻole um, nā alakaʻi e ʻōlelo ana iā, iā kākou mai hana kēia, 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 kēia. ʻAʻole kūpono kēlā. E noʻonoʻo kākou no kākou iho, he aha ka mea kūpono ma kēlā lā e hana ai no ka huli ʻana, ka nānā ʻana, ka hāpai ʻana, ka hoʻonani ʻana i ke Akua a me Iesū Kristo, a, a ʻo ia ka hana e hana ai. A mahalo wau i kēlā he, he haʻawina nō ia ma koʻu ola. Maikaʻi. Nani nō ko mau, ko ʻoukou mau manaʻo i kaʻana aku mai me mākou. Um, mahalo nui, ʻo ia nō, no laila e E hoʻāʻo kākou e ʻano hoʻololi paha ko mākou mau manaʻo ke noʻonoʻo mākou a pono mākou e mālama i kēia lā Sābati a hoʻopau i kekahi ʻano um, hana no ka mea nui ʻino nā hana i hiki ke hana ai i pono ai ma ka lā Sābati. A i loko o kēlā ʻano mau hana hiki ke hoʻomanaʻo iā Iesū kekahi, hoʻomanaʻo i kāna hana. Um, ʻo ia hoʻi kona aloha palena ʻole no mākou, no laila, mahalo nui iā ʻoukou. E holomua kākou me ke kumuhana ʻelua. Um, ʻo ia hoʻi, ʻike ʻia ka ʻoiaʻiʻo ma koʻu naʻau, ma o koʻu ʻōlelo a me kaʻu hana. Uh, no laila, um, nānā hou wau um, i nā kāhuna o kēlā mau lā ua hoʻāʻo lākou e hoʻokiʻekiʻe iā lākou iho um, ma o kā lākou mau ʻōlelo, maliʻa paha ka ʻōlelo ʻana a i ʻole ka hōʻike ʻana i ka hoʻopaʻa ma, ma ka manaʻo nā ʻōlelo a ke Akua mai kēlā mau puke a pau, a akā, um, ʻaʻole nō ʻaʻole nō ia ka ka hana a ka Haku. Um, ʻaʻole makemake ʻo ia e hoʻokiʻekiʻe um, iā ia iho ma luna o mākou. Ua mamake ʻo ia e kōkua iā mākou. Ua mamake ʻo ia e um, hana maikaʻi ma o kāna hana, ʻaʻole ma o ka ʻōlelo ʻana wale nō. No laila, e nānā kākou i ka kekahi mau laʻana i ʻike ʻia ma ka puke Paipala. Um, oh, poina wau, ua puka iaʻu i, hoʻi hou wau, iaʻu i uh, nānā i kēia kumuhana, ʻike ʻia ka ʻoiaʻiʻo ma koʻu naʻau ma o ka, koʻu ʻōlelo a me kaʻu hana. A noʻonoʻo wau, heluhelu wau kēia mau paukū, ua noʻonoʻo wau e pili ana i kēia haʻawina mai nā kūpuna mai, ʻo ia hoʻi i ka ʻōlelo no ke ola, i ka ʻōlelo no ka make. Kēia mau lā, nānā mākou. i kēia ʻōlelo noʻeau a noʻonoʻo mākou, mākou e pili ana i ka holomua ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā nō naʻe, ʻike mākou i loko o ka puke, walaʻau ʻia e pili ana i ka ʻōlelo. Inā ʻōlelo mākou maikaʻi i ke keiki, e hauʻoli ana nō ke keiki. Um, akā, inā ʻaʻole mākou ʻōlelo maikaʻi i ke keiki inā nukunuku i nā manawa a pau, e ʻeha ana nō ke keiki. No laila, ma laila nō ke ola o ka ʻōlelo a me ka, um, ka make ma o ka ʻōlelo kekahi. A ʻo ia nō ke ʻano o nā kāhuna ma kēlā wā. Um, no laila, he aha lā ka haʻawina a ka Haku iā mākou? Um, e Kēhau, e ʻoluʻolu, e heluhelu kēia mau huaʻōlelo mai Mataio. No ka mea, ma kāu mau ʻōlelo e hoʻāpono ʻia ai ʻoe, a ma kāu mau ʻōlelo e hoʻāhewa ʻia ai ʻoe. Pololei. A Keliʻikanoe, hiki iā ʻoe ke heluhelu kēia mai Luka. ʻAe, no ia hoʻi, e mālama ʻoe, o lilo ka mālamalama i loko ou i pouli. Pololei. A Lono, heluhelu kēia. ʻO ke kukui o ke kino, ʻo ka maka nō ia, a i maikaʻi hoʻi kou maka, ua mālamalama kou kino a pau, a ʻino kou maka, a laila, ua pouli kou kino. Pololei. No laila, um, mākou e hōʻike, e hōʻike a e mālamalama i ko mākou kino. Pehea e mālama ko kino a pau a e pili mau me Iesū a me ke Akua ma ka ʻōlelo, ma ka hana, pēlā wale aku. A noʻonoʻo wau e pili ana i kēia nīnau, pehea e pili mau me ia I kekahi kanaka, noʻonoʻo wau e pili ana i ka hanana o nā poʻe Hawaiʻi i kēia mau lā. Kekahi kanaka, pili lākou um, me Iesū, me ke Akua, um, ma o ka, ka mālama ʻana i ka honua. Um, kekahi mau poʻe, ka heʻe nalu, aia ka um, ʻaʻole paha lākou e noʻonoʻo e kikoʻī e pili ana iā Iesū a me ke Akua, akā, ʻo kekahi ʻano e kōkua i ka pilina me lāua, ʻo ia hoʻi ka ʻoluʻolu i loko o ka, o ke kino. No laila, kēia mau ʻano hana, he mea ʻoluʻolu, he mea ʻano um, pili a iā mākou nā Hawaiʻi, hiki ke ʻike a i ʻole pili mākou me ke Akua ma o ka hana ʻana, ma o ka hana ʻana, hala mai, ma o ka hana pilina me ka honua. Okay. A laila ka mālama ʻāina, ka ka lawaiʻa, ka heʻe nalu, ka ʻau kai. Um, kekahi manawa, iā, iā ʻoukou e noho ana ma Hawaiʻi i kēia mau lā, maliʻa paha, nānā wau i ke kiʻi a Keliʻikanoe a aia ka honua ma hope ona. Um, a noʻonoʻo wau e pili ana i kona ʻano hana i kēia mau lā, hana ʻo ia me nā ʻano um, mea kanu paha, nā mea kanu e kōkua me ka hoʻōla kino, me ke ola kino, a laila, um, noʻonoʻo wau e pili ana i ka wā ukiuki, ka wā pilikia, a iaʻu ma laila mamake wale e ʻau kai. A i ʻole hele i ka hale laʻa, ʻae? Akā kekahi manawa makemake wale e ʻano pili me ka honua, a ma o kēlā ʻano hana pili i ke Akua, no laila, lana wale ma ke kai, ma ka moena, ma ka moana. No laila, um, Iaʻu i kēia mau lā a ʻoiai ʻaʻohe moana kokoke a nā ʻano loko wai. kona wai ma ʻaneʻi, ʻaʻole ia pili i ka honua, a ua kūkulu i kekahi puka lua kemeki a hoʻopiha me ka wai, yeah, ʻaʻole loa, ʻaʻole ʻaʻole ʻo ke Akua ma laila iaʻu ma ʻaneʻi nō ma Utah. Um, ka Utah Lake, uh, ʻaʻole paha. Um, a ʻaʻole hiki ke hele i waho a ʻeli ma ka honua no ka mea, paʻa ka honua ma muli o ka huʻihuʻi a heleleʻi ka hau. Ka nānā ʻana, oh, nani nō ke keʻokeʻo, akā ke hoʻopā ʻia kēlā ʻano keʻokeʻo, ʻeha ka lima. No laila, haʻo wau i ka nani o kuʻu home. Um, Akā, iaʻu ma ʻaneʻi, kekahi mea um, e ʻano pili me ke Akua a pili me, me ka moʻomeheu, um, ʻo ia hoʻi ka hula ʻana. A ka mele, oh, ka hīmeni ʻana, ka hoʻe, hoʻolohe ʻana i nā mele Hawaiʻi, nā mele haipule a pēlā aku. ʻO ia nō kekahi o nā mea i hiki ke kōkua iaʻu ma koʻu pilina hoʻo pili ʻana me ke Akua. No laila, ʻo kēia ko ʻoukou mau manawa e kaʻana mai i ko ʻoukou mau manaʻo. Nānā hou i kēia nīnau. E kaʻana mai ke ʻoluʻolu. Inā ʻaʻohe manaʻo, hiki ke holomua. Manaʻo pōkole kaʻu. E pili ana ka hoʻomaopopo ʻana mai na wai i hana ka honua, um, a me ka manaʻo, ʻoiai na Iesū nō i hana nā mea a pau ma ka honua nei, pēlā e hiki ana ke um, noʻonoʻo koko, uh, noʻonoʻo koke iā Iesū, ʻoiai nani nō ka honua ma ma Utah, ma Hawaiʻi, ma ʻō aku, a a noʻonoʻo wau, oh, ʻo ia paha kekahi kumu nui no ka hiki ke hoʻokokoke aku ke Akua i nā noʻonoʻo na wai lā i hana ka honua. No laila, he manaʻo pōkole kēlā. He, he mea e hoʻomaopopo ai iaʻu, oh, um, ka nani o kā Iesū i hana ai no kākou a pau. ʻO ia nō. Mahalo. Mahalo nui, Kēhau. He manaʻo hou aʻe ko kekahi? Inā ʻaʻohe e holomua. Hiki nō. No laila, ʻo kēia ka mahele hope e kaʻana e walaʻau ana mākou e pili ana kēia, e nānā kākou. Na Iesū Kristo e hoʻomaha no mākou ke hilinaʻi iā ia. Nāna nō e ʻauamo i ke kaumaha um, inā hilinaʻi mākou iā ia. A uh, no laila, i kekahi manawa, um, nui nā mea like ʻole, nā mea kaumaha ma luna o ko mākou mau poʻohiwi. Um, nā mea, nā pilikia a mākou i hana paha, ma muli o ka pilikia o ka ʻohana paha, kūpono ke kōkua a i ʻole just hoʻopilikia iā mākou a pau paha. Um, kekahi mea, ʻaʻole nō ka hewa no ka no kekahi kanaka, akā, he aha lā, e like me ka maʻi paha, okay? Um, nui ʻino nā mea, nā kaumaha, nā pilikia, he aha lā, um, ma luna o ko mākou mau poʻohiwi. A kekahi manawa, kaumaha loa, ʻeā. Nui ke kaumaha, a nui ka hopohopo. A iaʻu, kekahi manawa, poina wau e, e um, huli i ke Akua. Hoʻāʻo wau e um, hoʻoponopono iaʻu iho, ʻeā? Kekahi manawa, huli koke wau i ke Akua, aia ke ʻano o ka o ke kaumaha. No laila, pehea mākou e holomua ai and he aha lā ka ʻōlelo a ke Akua? Um, no laila, ua nānā ʻia ma ka puke Molemona, um, ka haʻawina ma Mosia, a inā hoʻomanaʻo wau ka moʻolelo um, aia nā, nā poʻe a ʻAlama paha ma lalo o kekahi um, kekahi uh, aliʻi paha. Um, kēia mau, kēia aliʻi ʻaʻole makemake ʻo ia e i ke akua a ʻAlama. No laila, um, pāpā ʻia pono inā makemake nā poʻe e pule i i ke Akua, pāpā ʻia i ka pepehi ʻana o kēlā mau kānaka. No laila, um, ua haʻi ʻo ʻAlama ʻaʻole pono e pule ma o ka waha, hiki ke pule i loko o ka um, i loko o ka naʻau, i loko o ka noʻonoʻo wale nō. Um, a ua ʻano like nō ka pilikia i kēlā mau poʻe, like paha me nā pilikia o nā poʻe o ka wā o Mose, Mo, ʻo wai kona inoa? Moses. No laila, uh, e E nānā kākou i i ka haʻawina ma kēia mau paukū. A e Lono, e ʻoluʻolu, e heluhelu i kēia paukū. A e hoʻomāmā nō hoʻi au i nā ukana kaumaha i hoʻokau ʻia ma luna iho o ko ʻoukou mau poʻohiwi, i ʻole ai e hiki iā ʻoukou ke ʻike i ia mau mea ma luna iho o nā akua o ʻoukou, ʻoiai ʻoukou i loko o ka luhi. A ʻo kēia kaʻu e hana ai, i kū auaneʻi ʻoukou i poʻe hōʻike noʻu, a i ʻike leʻa ʻoukou, e hele ana ʻo au, ka Haku ke Akua, i koʻu poʻe kānaka i loko o ko lākou mau pōpilikia. Mahalo no kēia paukū. Mahalo nui no ka heluhelu ʻana i kēia paukū. Holomua me kēia ka paukū um, 15. E ʻoluʻolu e Kēhau, hiki iā ʻoe ke heluhelu? ʻAe. ʻĀnō, eia kekahi o nā ukana kaumaha i hoʻokau ʻia ma luna iho o ʻAlama a me kona poʻe hoahānau, ua hoʻomāmā ʻia ia mau mea. He ʻoiaʻiʻo, hoʻoikaika maila ka Haku iā lākou i hiki ai iā lākou ke hāpai aku i ko lākou mau ukana kaumaha me ka ʻoluʻolu, a ʻae akula lākou me ka manaʻolana a me ke ahonui i ka makemake a pau o ka Haku. Mahalo nui. Mahalo nui. A no laila, um, inā heluhelu mau kākou i kēia um, mokuna, hiki ke ʻike ua hilinaʻi nā kānaka um, a ua hoʻomanawanui lākou kekahi. Um, No laila, hiki ke ʻike ma o kēia mau mea, i kekahi manawa, ke pule mākou i ke Akua a noi iā ia e kōkua iā mākou, maikaʻi kēlā, akā, pono mākou e hoʻomanaʻo, ʻaʻole paha ʻo ia e lawe aku i ka pilikia. ʻAe. Ka hapanui o ka manawa, a hana wau kēlā, um, makemake wau iā ia e lawe aku i ka pilikia. I pono ʻole wau e noʻonoʻo mau a hopohopo mau i hiki iaʻu ke holomua me ka hauʻoli. Akā nō naʻe, um, ʻaʻohe haʻawina ma laila. ʻAʻole mākou e aʻo, ʻaʻole mākou e hoʻoikaika iā mākou iho. No laila, ʻaʻole ʻo ia e lawe aku i ka pilikia. Eia naʻe, e, e kōkua ana ʻo ia, e ʻano ʻauamo paha ʻo ia kekahi o kēlā kaumaha i hiki iā mākou ke, ke hoʻoikaika ko mākou naʻau, ko mākou pilinaʻi iā ia, a ko mākou ʻonipaʻa, he aha lā. Um, a ʻo kēia kona haʻawina paha e hāʻawi iā mākou i ka ikaika um e holomua a ʻo ka mea akaaka, noʻonoʻo wau i ka ʻōlelo Sāmoa um e e faʻamalosi, e faʻamalosi, ʻo ia hoʻi ka hoʻoikaika, ʻeā? Akā ʻaʻole wau ʻike ke kumu. ʻO ia paha ua hoʻohana wau kēlā huaʻōlelo i ʻekolu mau lā i hala, akā nō naʻe, just noʻonoʻo wau i ka manaʻo o koʻu mau kūpuna Sāmoa, ʻo ia hoʻi ka faʻamalosi. Um, hauʻoli wau i ka heluhelu ʻana i ka hoʻomanawanui, i ka hilinaʻi iā ia. No laila, um, hiki ke ʻike, ʻaʻole, ʻaʻole nō ʻo ia e lawe aku i ka pilikia, e kōkua ana ʻo ia i hiki iā mākou ke holomua i loko o ka pilikia, i ka wā pilikia. Ma laila paha nō kekahi haʻawina i hiki ke hoʻoikaika, i hiki ke faʻamalosi, um, a i maikaʻi mākou a aʻo mākou i hiki paha iā mākou ke lilo i laʻana no kekahi kānaka ʻē aʻe i pilikia. Um, ma hope o ko mākou holomua, a laila ma ka hopena ua ʻano lanakila mākou. Um, ma hope o ko mākou hoʻoikaika faʻamalosi, ua lanakila mākou i loko o ko mākou hilinaʻi ʻana iā ia i loko o ka wā pilikia. No laila, um, Hauʻoli wau no koʻu hoʻomākaukau ʻana i kēia haʻawina no koʻu um, hoʻomākaukau ʻana a heluhelu ʻana i kēia mau kēia mau paukū um, he hoʻomanaʻo iaʻu e holomua. Ka mea mua, he hoʻomanaʻo iaʻu e e mālama i ka hana maikaʻi ma ka lā Sābati, um, e hopohopo ʻole i koʻu hana hele hale pule kikoʻī, um, aia kekahi ʻano haʻawina ʻē aʻe i hiki iaʻu ke hana inā ʻaʻole wau e hele i ka hale pule, no ka mea, ʻo mākou nā poʻe hoahānau o kēia hale pule nei, ʻo ia hoʻi he mea nui ka hele ʻana i ka hale pule. Kekahi manawa ʻaʻole hiki, ʻeā? Akā nō naʻe, aia nā hanana like ʻole i hiki ke noʻonoʻo e pili ana iā Iesū i loko o ko mākou mau hana. A i ka wā kūpono, hiki iā mākou ke hoʻi hou i ka um, hoʻomana iā ia ma ka hale pule ma ka lā Sābati kekahi. A ʻo nā haʻawina ʻē aʻe, ʻo ia hoʻi ka um, kona, ko mākou huli iā Iesū no kona kōkua iā mākou i loko o ko mākou wā pilikia me ka hoʻomanaʻo ʻaʻole paha ʻo ia e lawe aku i ka pilikia akā e kōkua ana ʻo ia iā mākou. ʻAʻole ʻo ia e huli aku i kona mau a, kona alo mai mākou, aia nō ma laila e like me kēlā poema, ʻo ia hoʻi ʻo Nā Hehi o ka Wāwae, ʻaʻole wau e ʻōlelo i kēlā um, moʻolelo akā ʻike mākou ka manaʻo nui ʻike ʻia ke kanaka i ko i loko o kona wā pilikia nānā ʻo ia ma ke one a hoʻokahi hehi wāwae, ʻae? Um, i loko o ke one a noʻonoʻo ʻo ia, ʻo ia nō wale nō, akā um, ua ʻōlelo ʻo Iesū iā ia, ʻaʻole loa ʻo, ʻo kēlā koʻu mau wāwae e ʻike ʻia ma ke one, no ka mea, ua hāpai wau iā ʻoe, no laila, um, ʻo ia nō, a ua poina wau, oh, he nīnau? Kala mai, ua noʻonoʻo wau, pau ka haʻawina. He manaʻo hopena kā ko kekahi paha, pehea ʻo Iesū Kristo i ʻauamo ai i kou mau kaumaha? So, haʻi wau i hoʻokahi laʻana ma o kēlā ʻano hoʻopōkole ʻana i kēlā poema, akā, e kuʻu mau hoa, he manaʻo ko kekahi? He nani nō kēlā manaʻo o ka ukana kaumaha. Uh, noʻu iho, ʻo kēia mau ʻōlelo a pau a Iesū, he mau ʻōlelo noʻeau nō ia. E like me ʻo ke, ʻo ke kukui o ke kino, ʻo ka maka nō ia. ʻEā, ʻo ka mālamalama o, o ke kino, kēlā mau mea a pau, hiki ke, ke noʻonoʻo nui aʻe. Hiki ke noʻonoʻo nui aʻe a paʻa ma ka naʻau. A ʻo ia kekahi mea e alakaʻi ana iaʻu iho, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo, ka mana o ka ʻōlelo, na ka mana o ka ʻōlelo e hoʻomāla, hoʻomālamalama i ke kanaka. Aʻo wau i kekahi papa hula, eh? A Hoʻomaʻamaʻa kākou i nā mele hula a kākou i aʻo ai ma ko kākou wā kamaliʻi, Kāwika, Liliʻu ē, kēlā mau mea noʻonoʻo ʻia he maʻalahi. Akā, inā luʻu i loko o ke kai hohonu, auē, hohonu nō. ka ʻike ma laila, e like me kēia ma ka paukū, kekahi paukū o ka mele hula o Kāwika. A na wai e ka pua i luna, ʻo Kapaʻakea nō he makua. ʻEā, oh, na wai kēia pua? Na Kapaʻakea kēia pua o Kalākaua. A i mea aha kēia ʻike? Ma ia manawa, ua a ua he aha ka huaʻōlelo kūpono no ka hoʻāʻo, ua hoʻāʻo, ua aʻa nō hoʻi i nā poʻe aliʻi o Kamehameha iā Kalākaua mā, ʻaʻole ʻoukou he, he mau aliʻi kiʻekiʻe. A ʻo ka makuakāne o Kalākaua, ʻaʻole paha ʻo, ʻo Kapaʻakea, ʻaʻole loa, he kanaka ʻilikou, he kanaka pōpolo. No laila, ua hoʻomaka nō e hauwalaʻau ʻia kēia mea o ka makuakāne o Kalākaua. No laila, ma kēia mele, hiki ke aʻo ʻia i ka moʻolelo, ʻaʻole piha loa, akā ʻoi aku ka ka piha o ka moʻolelo. No laila, he mea nui ka ʻōlelo. Na ka ʻōlelo e hoʻomālamalama iā kākou. A no kēia mea ʻo ka ukana kaumaha, no, noʻonoʻo aʻela au, he aha kau, he aha kau ukana kaumaha ma kou ola? ʻO kākou a pau loa, he mau ukana kaumaha ko kākou. A ʻo ka maʻamau, noʻonoʻo ʻia ʻo ka ukana, lawe aku au i ka ukana e e hele ma kekahi moku, mokulele paha me koʻu mau hoaaloha, lawe i ka ukana, ʻeā? Akā inā noʻonoʻo ʻia ʻo kēia ukana kaumaha he mea a ke Akua e hoʻokau i hoʻokau ai ma luna o mākou, ma luna o kākou, no ko kākou pono, a he he ʻike, he kuanaʻike maikaʻi kēlā. No ka mea, he mau uh, kaumaha, he mau ukana kaumaha ko kākou, a me ia mau ukana, hiki iā kākou ke hele i ke ahu a ke Akua ma kekahi ʻano ʻālana. ʻĀlana kēia mau ukana kaumaha i ke alo aliʻi o ka Haku, ke aliʻi o nā aliʻi. A nāna nō e hoʻopōmaikaʻi, nāna nō e e hoʻāno, e hoʻohemolele iā kākou me kēia mau, uh, ma muli o kēia mau ukana kaumaha. Ke make kākou, e ʻike ana kākou i ke koʻikoʻi o kēia mau ukana kaumaha a pau. Kēia manawa, he mau kanaka, he mau pale ko kākou, ʻaʻole hiki ke ʻike, ʻaʻole hiki ke ʻike leʻa, ʻike mōakāka, a ma hope mai e ʻike ana. Akā, i ke oʻo ʻana o ke kanaka, ʻike kākou ka waiwai, ke koʻikoʻi o kēia mau mea o ka ukana kaumaha. Ko kākou wā kamaliʻi, auē, e ke Akua, e, e ʻoluʻolu, e, e lawe kēia mau mea, ʻaʻole wau makemake i kēia pōpilikia. Akā, ʻaʻole, ʻaʻole kēlā ka hana a ke Akua. Hiki nō iā ia ke, ke hoʻohemo i kēlā mau pōpilikia a pau loa. Hiki nō. Akā, e like me kāna i ʻōlelo ai, Naʻu e hoʻoikaika iā ʻoukou i hiki iā ʻoukou ke ʻauamo i kēia mau kaumaha pōpilikia. No laila, ua ʻae, ua ʻae lākou, ua ʻae lākou i ka manaʻo, i ka manaʻo o ke Akua, a ua ʻoluʻolu. ʻAe, ʻaʻole i loli, ʻaʻole i loli ke kaumaha, akā ua loli ʻo loko. ʻO ia koʻu manaʻo. Mahalo nui iā ʻoe e Lono no kou manaʻo. Um, e nā hoa ʻē aʻe he manaʻo kou? A ʻolua paha? Ko ʻolua? Maikaʻi. Um, ua noʻonoʻo wau um, i kekahi mea, ua ʻano ʻā paha kekahi kukui. No laila, you know, noʻonoʻo wau e pili ana nā kāne ma kuʻu ʻohana, makemake lākou e hoʻo ikaika i ke kino, no laila, hele lākou a hāpai paona, pēlā aku. No laila, ua ʻā ke kukui ma koʻu noʻonoʻo, ʻo ia nō nā pilikia he mau paona. He mau paona paha e kau ana i hiki iā mākou ke hāpai a hāpai a hāpai, ke hāpai mau e maʻalahi ana nō. ʻO ia nō kekahi mea i puka i kēia manawa ma koʻu noʻonoʻo. No laila, um, mamake wau e ho hoʻopau i kēia haʻawina me kēia manaʻo mai ka puke hemolele, ʻo ia hoʻi ka puke a Mataio ma ka mokuna 11, paukū 28, a e Kēhau hiki iā ʻoe ke heluhelu. ʻAe. Um, e hele mai ʻoukou a pau loa i oʻu nei, e ka poʻe luhi, a me ka poʻe kaumaha, naʻu ʻoukou e hoʻomaha aku. Maikaʻi, mahalo nui. Nāna nō e kōkua i hiki iā mākou ke hoʻomaha. No laila, me kēia mau manaʻo, um, E waiho ana wau i kēia manaʻo me ʻoukou ma kēia paukū. Mahalo nui no ka no ke komo ʻana i ka hoʻolohe ʻana iaʻu nō, ʻo ia nō kekahi kauā ma kēia um, honua, he keiki au a ke Akua, a no laila, mahalo nui. Mahalo nui no ka hoʻolohe mai ʻana i ke aʻo ʻana. ʻO ia wale nō. A ʻōlelo wau kēia mau mea a pau ma ka inoa o ka Haku, nāna nō e kōkua iā mākou a ʻauamo i ko mākou mau pilikia. Waiho wau kēia ma kona inoa. ʻĀmene. ʻĀmene, ʻāmene, ʻāmene. Mahalo e Leone no ke aʻo ʻana mai iā kākou i kēia lā. A mahalo pū aku wau i, i nā manaʻo i hāpai ʻia mai nei. A nonoi aku wau iā Keliʻikanoe e pule hoʻokuʻu iā na kākou. ʻAe e pule kākou e ko mākou Makua i loko o ka lani, ke hoʻonani a hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe i kēia lā. A mahalo mākou iā ʻoe no nā makana a me nā pōmaikaʻi a pau āu i makana mai ai iā mākou, a e like hoʻi me kēia hui ʻana o mākou no ke kūkākūkā ʻana, no ke aʻo ʻana e pili ana iā ʻoe e ke Akua. A mahalo mākou iā ʻoe no ka makana ʻana iā mākou i nā lā pule, nā lā Sābati a pau, no ka hiki ke hoʻomaha a nānā a kia a ma luna ou, a no ka hoʻonani ʻana a i kou inoa. A he nonoi kā mākou iā ʻoe hoʻopōmaikaʻi iā mākou ma ka hoʻomaopopo mau ʻana, nāu nō e hoʻomāmā i nā ukana kaumaha ma luna o mākou, a ke luhi a kaumaha mākou, e, e hoʻomaopopo iā mākou e hele iā ʻoe, a nāu nō e hoʻomaha iā mākou. A nui ko mākou aloha iā ʻoe, a ke pule aku nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Aloha, hui hou. E, aloha.